Mi na Yusuf Keketoma Sandi. Mi na bin di fɔma prɛs sɛkritri. Naw mi nyu rol na Deputy Minister Information and Civic Education Designate, bikɔs a nɔ go palimɛnt yet. Wɛl, na a very youthful and very inclusive appointees. Pipul dɛn we obviously gɛt di ɛnaji fɔ kam kɔntribyut ɛn ad dɛn yon valyu to gɔvnans. Yu mɛmba se apɔyntmɛnt na di onli tin na prɛsidɛnt in discretion, bikɔs i go dɔn sidɔm, i dɔn luk na wetin na in vishɔn, wetin i wan achiv, yu no, wetin na in strategic intrɛst dɛn, mɛni tin dɛn. Ɛn dɛn i tink bɔt di rayt pipul dɛn fɔ mek i put de, yu no. So wi gɛt fɔ gi am da bɛnifit de, bikɔs na sɔntin we na in nɔmɔ gɛt am. Yɛ. Pat ɔf wi wok na fɔ mek shɔ se dɛn wan dɛn we dɔn apɔynt, wi kam tɛl pipul dɛn mɔ bɔt dɛn, yu no, lɛk Madam Salimatu Bah, we na di nyu Minister Designate for Communications, Innovation and Technology, yu no, Dr. Mahoy, we de go jɛnda, yu no, Dr. Wurie, we de aya ɛdyukeshɔn, ɛn ɔl dɛn pipul dɛn de, yu no, fɔ kam tɔk to pipul dɛn, udat na dɛn, us valyu dɛn go kam ad. Bɔt fɔ di vɛri fɔs tɛm as wɛl, wi rialayz se wetin prɛsidɛnt prɔmis, di 30%, wi mit di trɛshold, yu no. So a tink na big tin, bikɔs bɔku tɛm na dis kɔntri, wi gɛt prɛsidɛnt dɛn we dɔn prɔmis bɔku bɔku tin dɛn, bɔt dɛn nɔ de achiv am, yu no. Ivin fɔ di ful kabinɛt, awt ɔf 29, i pik nayn, we na ful kabinɛt minista dɛn, yu no, we de abɔv 30%. Awt ɔf di ol kabinɛt, both ministers and deputy ministers, awt ɔf 64, wi gɛt 21 uman dɛn. Wi pas bak di 30%. So na a huge tin, ɛn a tink se vɛri, vɛri impɔtant. Bɔt ɔlso, wetin i de sɛt, i de sɛt a ton we vɛri progrɛsiv fɔ awa kɔntri, bikɔs at the end of the day, we yu gɛt yɔŋ pipul dɛn we de togɛda, gɛt di sem ɛnaji, dɛn go ebul achiv a lɔt, yu no. Bɔt ɔlso, a want fɔ tɛl tɛnki to bɔku, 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 bɔku pipul dɛn we sav in the last 5 years. Bikɔs, yu no, fɔ di mɛni tin dɛn we wi achiv, gret tin dɛn we wi achiv, nɔto bin wan pɔsin. Na bin lots ɔf pipul dɛn. Ɛn dɛn wan dɛn we nɔ gɛt di opɔtyuniti fɔ sav dis tɛm, wi wan kɔmɛnd dɛn, wi wan tɛl dɛn tɛnki fɔ wetin dɛn du ɛn di valyu we dɛn ad. Ɛn a biliv se wi wish dɛn wɛl, whichever endeavours dɛn gɛt fɔ de. Wɛl, ɔf kɔs, di alayans dɛn we yu tɔk bɔt, na progrɛsiv alayans dɛn. Yu no, lɛk a nɔmali kin se, fɔ ɛnibɔdi we vot fɔ prɛsidɛnt, kampen fɔ prɛsidɛnt, yu gretɛst viktri fɔs na di fakt se prɛsidɛnt win. Bikɔs wɛda ɛnitin bin apin, bɔt if prɛsidɛnt nɔ bin win, i min se ɔl yu ɛfɔt, ɔl yu aydia, yu kampen fɔ go in vain. So a tink na di bigɛst viktri dat de. Naw, apɔyntmɛnt na ova a period of time, yu no, 8 milyɔn pipul dɛn, di apɔyntmɛnt dɛn we de vɛri fyu. Nɔto ɔlman go gɛt at dis tɛm. Bɔt di apɔyntmɛnt, wi stil gɛt bɔku bɔku wan dɛn we nɔ mek it, yɛ. Bɔt di most impɔtant tin, fɔ instans, fɔ di NGC, fɔ instans, yu si prɛsidɛnt apɔynt Dr. Kandeh Yumkella, is a distinguished sɔmbɔdi we gɛt bɔku bɔku ɛkspiriɛns we i go kam ad. Na chiaman fɔ di Presidential Initiative for Climate Change, Renewable Energy, fɔ Food Security. Tri big pɔtfolio we prɛsidɛnt dɔn gi am, we min se prɛsidɛnt biliv in di alayans, prɛsidɛnt trɔst di alayans, prɛsidɛnt biliv in di valyu we Dr. Kandeh Yumkella gɛt, we gɛt fɔ ad na dis gɔvmɛnt. So a tink se na sɔntin we vɛri rifrɛshin, ɛn ɔlso there are many progressive alliances dɛn we dɔn mek akrɔs di kɔntri, yɛ. Yu si, luk at di ledi we go spɔt, di minista we go spɔt designate, yɛ, Augusta, na sɔmbɔdi we gɛt vast ɛkspiriɛns pan spɔt, bɔt ɔlso na di kɔrɛnt chiapɔsin fɔ National Democratic Alliance, we tɛl yu se wi nɔ jɔs de luk at wan pati, wi luk at pipul dɛn we gɛt ɛkspiriɛns, nɔlɛj frɔm difrɛn pɔlitikal pati dɛn. Ivin di apɔyntmɛnt, wi gɛt bɔku pipul dɛn frɔm Bombali. Yɛ, if yu no aw di rizɔlt we kam na Bombali, yu ɔndastand? Prɛsidɛnt biliv se if dɛn pipul dɛn we kɔmpitɛnt, we gɛt skil, we kɔmɔt Bombali, dɛnsɛf fɔ ad valyu na dis gɔvmɛnt. So a tink se that is the important thing. Wɛl, Minista Arado we bin de, fɔchunetli, ɔlso dɔn go na Employment and Labour naw. I dɔn lɛf di bildin blɔks na di ministri. Yu ɔndastand? We go, lɛk a se, wi achiv bɔku bɔku tin dɛn. Mɛni ɔf dɛn tin dɛn dɔn le di bildin blɔks. Wi jɔs gɛt fɔ ad de naw. Information is very important bikɔs pipul dɛn go want fɔ no wetin gɔvmɛnt de du, aw pipul dɛn gɛt fɔ bi engaged pan gɔvmɛnt issues, government participation, government programs and policies, yɛ. Civic education bak de na huge component, yɛ, we gɛt fɔ mek shɔ se wi naro da gap bitwin gɔvmɛnt ɛn di pipul dɛn, yu no, tru engagement akrɔs di kɔntri. Wi no se Kalilu Tutange, we de na NASSIT, dɔn du extremely well in terms of laying the building blocks. Wi go kam bil ɔn da wan de bikɔs na sɔntin we vɛri, vɛri impɔtant, yu no. So it's a good synergy, ɛn wi luk fɔwad fɔ wok wit wi ɔda kɔlig dɛn akrɔs gɔvmɛnt fɔ mek shɔ se wi ɔl collectively achiv prɛsidɛnt in vishɔn.